Okay, welcome everybody, מ'האלט צום sheet ח', סעיף, סוף סעיף י' בית, מ'האלט ביי די רמ"א סעיף בית, page קל"ז, אין די bottom, אם המים מרובים, שטייט די הייליגע רמ"א אזוי. So נעכטן האבן מיר געהאט געלערנט פון א דין פון א אמבטיה, א א bathtub וואס וואס ווערט זייער זייער הייס, איז דערווייל ס'ווערט זייער זייער הייס, האט עס א special דין, אז ס'קען קאכן אפשר אפילו כלי שני. און דאס האב איך שוין געהאט געזאגט נעכטן אז ס'איז א מעשה וואס געשענט מער ווי מ'מיינט sometimes, sometimes די מקווה איז very very hot, איז לעניות דעתי I think אז מ'קען אריינגיסן אסאך וואסער אין אזא מין מקווה אויף איין מאל, און מ'האט שוין נעכטן בעצם מסביר געווען ווייל בעצם דארף מען צולייגן נאך סברות, but די ס'איז שוין שפעט so מ'דארף גיין next. נאכדעם האב איך געהאט געלערנט אז א מענטש האט אויסגעליידיגט א א מיחם, ער וויל אריינלייגן הייס וואסער, עס גייט ווערן ווארעם, איז נישט קיין פראבלעם. זאגט ער אזוי, ואם המים מרובים כל כך שאי אפשר שיבשלו רק שיפיגו צינתן, אז א כלי ראשון וואס מען האט צוגעענדיגט דאס וועט זיין א פראבלעם צו לייגן, איז אויב ס'איז דא אסאך וואסער אז ס'קען נאר ווערן ווארעם איז עס מותר. אבל אפילו בכלי ראשון שרי רק שלא יהיה על האש, אפילו א כלי ראשון מעגסט אריינלייגן, זאל, מ'דארף נזהר זיין, אבער אז ס'זאל נישט זיין אויף די פייער. זאגט די משנה ברורה רב שיפיגו צינתן, אפילו חמין קצת, אפילו ס'איז אביסל הייס, כעין פושרין שרי. אפילו ס'איז אביסל הייס, אז ס'ווערט ווארעם, איז נאך אלץ מותר, רק שלא יהיה על הצולדת, אבער ס'טאר נישט ווערן יצולדת, רק שלא יהיה על האש. וידין סמוך לאש, במקום שיכול להתבשל, זאלסט לייגן צו נאנט, שמא ישכח ויניח שם כלקמן סעיף ד', מ'גייט זען סעיף ד', און מ'דארף פרעגן טאקע אפאר קשיות, let's say וואס וועט זיין א דין אויב איינער וויל לייגן let's say ice cream, okay now it's very in די ice cream, איז עס איז זייער שווער צו נעמען, איינער וויל וויסן אזוי צוויי וואכן צוריק אזא שאלה, ער וויל he wants to put ice cream on top of his טשולענט pot, איז that a problem אדער נישט? Now. דארף מען טראכטן, לכאורה first glance, די first וועג פון טראכטן וואלט געווען אז די לכאורה ס'קען אויב עס לאזן גענוג לאנג דארט א גאנץ שבת וועט עס ווערן הייס, דארף מען אפשר חושש זיין אז מען וועט עס לאזן דארט ס'וועט זיך אפקאכן אזוי וועט זיין אביסל, איז לאמיר זען וואס איז פשט, לאמיר זען וואס פאר א היתר ער קען האבן, לאמיר ערשט גיין ווייטער, י"ג, מותר ליתן כיסין של מים, או שאר משקין, בכלי שני שיש בו מים חמין, אבל כלי ראשון אסור. Let's say א מענטש האט א bottle, א baby bottle, וואס אינעווענדיג ליגט מילך, ער וויל אריינלייגן די מילך אין א צווייטע כלי, מעג מען, אבער אין א כלי ראשון טאר מען נישט, טארסט נישט אריינלייגן אין א כלי ראשון, דאס הייסט נעמסט אראפ די טאפ פון די פייער, וועסט אריינלייגן די bottle אין דעם, דאס טאר מען נישט. זאגט די הייליגע משנה ברורה, לאמיר זען וואס איז פשט, כיסין של מים, אף דמים בלבד בלא כלי גם כן שרי, דא זאג איך דו לייגסט אריין אזא טעפל פון וואסער, ס'הייסט אזא כלי, וואסער אין א כלי, right? זאגט ער אף דמים בלבד בלא כלי גם כן מותר, וואסער אן א כלי איז אויך מותר אריינצולייגן, וכנ"ל בסעיף י"ב נקט על ידי כלי, פארוואס כאפט מען דא א כלי משום סיפא, לאשמועינן דבכלי ראשון אפילו על ידי הפסקת כלי אסור, ער וויל דיך לאזן הערן אזוי אז א חידוש אין די סיפא אז אין א כלי ראשון אפילו איז דא א הפסק א כלי, let's say א bottle, די bottle איז דא אינצווישן די כלי ראשון מיט די וואסער וואס איז אין די bottle, ממילא וואלט געווען א צד אין א כלי אז אפילו א כלי ראשון מעג מען, זאגט ער אז מען טאר נישט, בכלי שני, געשטאנען דא כלי שני מעג מען. אבער כלי ראשון זאל מען נישט, כלי שני, כלי שני ויקרא כשיראו מן הכלי ראשון שהסיח בחמה בתוכו לתוך כלי זה, עס איז ארויסגעגאסן צו א צו די כלי, פון א כלי ראשון, let's say פון א קעסל, צו דיין קאפ, און מותר אפילו מהיצולדת בו, אבל אם שואב בכלי ריקן, אויב דו נעמסט וואסער ארויס מיט א שעפל אויף מתוך כלי ראשון, יש שם לדינא ככלי ראשון, ס'דא וואס האלטן דאס אז א כלי ראשון, און בפרט אויב משש הכלי על הריקן בתוך עד שמלא רתיחה וודאי מיקרי כלי ראשון, אויב דו לאזט עס דארט ביז ס'פאנגט אן צו bubble ען, איז אוודאי ס'וועט ווערן כלי ראשון. איז בעצם מ'האט שוין אויסגעשמועסט אז עס איז דא פריער ווי ס'שטייט, דארט איז משמעות אז ער נעמט אן א כלי ראשון, א שעפ לעפל, א ladle, דאס ווערט, דאס מאכט פון א כלי שני מאכט זיך כלי שלישי, ווי למשל. ווען מ'רעדט דארט פון אין צלי אחר בישול אדער בישול אחר צלי, וואס דארט איז די דין אז כלי שלישי איז כולי עלמא מודה אז מ'מעג דארט, דאס איז נישט קיין פראבלעם. דארט זאגט ער קענסט נוצן די לעפל און מאך זיכער דו נוצסט א לעפל ממילא וועט זיין כלי שלישי. דא איז מיין משמעות אביסל אז ס'איז נישט אזוי פשוט, איז דא די מנחת יצחק געלערנט אז דארט רעדט מען אפילו מ'האט עס געלאזט דארט ס'איז געווען א שטיק צייט, אפילו ס'איז געווען א שטיק צייט, ווען ס'איז די שאלה איז צווישן די כלי ראשון מיט כלי שני, זאג איך אז ס'בלייבט לחומרא לכלי ראשון, אבער ווען די שאלה איז א כלי שני צו כלי שלישי, אז א גרינגערע שאלה, בין איך מער מיקל, איך נעם אן אז די לעפל איז א כלי שלישי. אבער געווענליך איז די דין איז אז וואס אז אויב דו לאזט עס דארט איז א פראבלעם, מעלה רתיחה ס'שטייט דא איז זיכער אזוי, ס'הייסט מנחת יצחק טוט א חידוש אפילו ס'ליגט דארט א שטיק צייט, וויבאלד מ'רעדט א שאלה פון א שני צו א שלישי ווערט עס א שלישי, און אויב דו נעמסט אריין ארויס א גאנצע צייט נישט קיין פראבלעם, usually די פראבלעם פאנגט אן צו ווערן ווען מענטשן ווען someone takes doubles אדער אזא מין זאך, איז די שאלה אויב ס'ווערט א כלי נאך א כלי אדער נישט. זאגט די הייליגע. ס'הייסט למעשה, למעשה וואס קומט אויס למעשה איז ווען א מענטש האט א שאלה איז אזוי, א מענטש וויל נעמען חלה, ער וויל עס אריינלייגן אין זיין זופ, מעג מען צו מעג מען נישט, די תירוץ איז אז וויבאלד חלה איז שוין געקאכט איז די שאלה איז צו יש צלי יש בישול אחר צלי אדער נישט, איז ווייל די זופ איז usually גענומען דורך א שעפ-לעפל, אויב איז גענומען מיט א שעפ-לעפל קענסטו נעמען די זופ איז א כלי שלישי, כלי שלישי בין איך נישט חושש אויף מבשל בישול נאך צליה. soup nuts, soup nuts איז א מער א פשוט'ערע דין, רוב soup nuts, איך מיין אויסער soup nuts איז deep fried, און נאכדעם ווערט עס אויסגעטריקענט, אבער ס'איז געהעריג deep fried ממילא איז עס געהעריג בישול. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י ד. מותר ליתן כיסא של מים או שאר משקין כנגד האש, מעגסט לייגן א א קאפ מיט וואסער אדער שאר משקה כנגד די פייער, נישט אויף די פייער ממש, להפיג צינתו ס'זאל ווערן נישט אזוי הייס, ס'זאל ווערן ווארעם, ובלבד שיתן רחוק מהאש, זאלסט לייגן אביסל ווייט פון די פייער, בענין שאינו יכול להתחמם באותו מקום, זאל נישט קענען ווערן boiling אין יענע פלאץ עד שהיד סולדת בו, עד שתהא יד סולדת, פירוש וואס מיינט יד סולדת? מתחמם ונכבה, ס'ווערט פארברענט, לשון מיינט סולדת מיינט כאילו דו שלעפסט אוועק די הענט, דהיינו מקום שכריסו של תינוק, וויאזוי רעכנט מען דאס? נישט אזוי ווי מענטשן מיינען אז די יד אזוי ווי די ווערטער מיינט, פשטות מיינט די יד ווערט פארברענט, דו ציסט אוועק דיין הענט, נאר ס'מיינט, היינו מקום שכריסו של תינוק נכווית בו, די בויך פון א קינד ווערט דארט פארברענט, ממילא דאס איז די שיעור, אבל אסור לקרבו על האש, אל האש, אבל אסור צו נענטערן צו די פייער, למקום שיכול להתחמם, כדי שיד סולדת בו. ס'איז אסור צו דערנענטערן למקום שיכול להתחמם כדי שלא בו, אפילו להניח בו שעה קטנה שתפיג צינתו אסור, כיוון שיכול להתבשל שם. טארסט נישט לייגן צו close, און אפילו אויף א קליין שטיק צייט, עס אוועקנעמען למשל פלאנסט עס אוועקצונעמען פאר ס'ווערט יד סולדת בו איז אויך אסור, ווייל כ'האב מורא עס לאזן דארט. והוא הדין בפירות ושאר דברים הנאכלים כמו שהם חיים, איז נישט איז אפילו איך קען עס עסן ווען ס'איז רוי, וואלט איך געקענט מיינען אז דו טוסט נישט אזוי סאך אויף און נישט קיין אזא גרויסע איסור, די תירוץ איז ניין אלעס איז אסור. זאגט די הייליגע הייליגע משנה ברורה סעיף קטן פ ח, ואין שאינו יכול, היינו אפילו אם יעמדו שם המים והמשקה זמן מרובה, לא יתחממו כל כך, אפילו עס לאזן א לאנגע צייט וועט נישט ווערן הייס, דעמאלטס מעג מען, דהיינו מקום שכריסו. דלא ניחא לשער ביד, קענסט נישט רעכענען מיט די האנט, יש שסולדת מרתיחה מעט ויש שאינה סולדת. ס'דא הענט וואס ווערן הייס, דא ווערן נישט הייס. איז דא וואס די שיעור האבן געהאט געזאגט, ס'דא וואס האלטן די שיעור איז פון ninety eight שוין, ס'דא וואס האלטן one o four, אבער די פשט איז אנגענומען פון ווען מ'פאנגט אן צו מחליט זיין איז פון one ten, און אויף די וועג פארקערט צו ס'הייסט נאך הייס האט מען געהאט געזאגט לויט די אויב ווען ס'דארף נאך זיין boiling לויט די מחבר let's say, איז דאס הייסן א איז פון one sixty הייסט עס נאך יד סולדת בו. I heard that ס'איז געווען רב ישראל בעלסקי had a שיעור tested it in front of אסאך מענטשן צוזאמען געלייגט די הענט אבער they said מענטשן האבן געזאגט מ'האט זיך געשעמט אים דעמאלטס צו זאגן he had very big באבערישע דיקע הענט, און אפשר אזא איינער האט עס נישט געפילט, בקיצור everybody's hand maybe might be a little different, און האבן שוין געהאט דערמאנט אז ס'דא וואס זאגן, יד יהודה מיט אנדערע, ס'דא וואס זאגן אז דו לייגסט אריין די הענט לאזט עס דארט איז גוט. עס איז נישט קיין סתירה וואס שטייט גייט שטיין דא, that means די ווארט איז אויב דו לאזט דיין הענט דארט און דו קענסט מיט א רואיגקייט לאזן דארט נישט פאר 2 seconds, קענסט מיט א רואיגקייט לאזן דיין פינגער דארט, דעמאלטס קען מען אננעמען ס'איז גוט. וכן האב איך א בערך 10 יאר צוריק אנגערופן ר' אברהם שפיצער and he told me אז למעשה נעמט מען אזוי אן אז דו קענסט מיט א רואיגקייט קען מען אננעמען אז ס'איז מותר. כיוון דיכול וחיישינן דילמא מישתא ליה ליטליה, כ'האב מורא ער האט פארגעסן ער וועט עס נעמען. קענסט נישט לאזן דארט זאגן כ'וועל אוועקנעמען, כ'האב מורא עס דארט לאזן. והוא הדין בפירות, היינו שאסור להניח במקום החום להפיק צינתן פן ישכח עד שיצלו, כ'האב מורא עס אוועק עס פארגעסן ביז ס'וועט זיך שוין אפקאכן דארט. ואף שנחמנו כמו שאין חיים גם כן אסור, דשייך בו שייך בהם שם בישול. פארוואס? שהם משתפכים על ידי זה ס'קען ווערן בעסער, אבל ליטול מרחוק מהאש, אז דו לייגסט עס ווייט פון די פייער, אפילו דבר שאינו נאכל כמו שהוא חי שרי איז עס מותר. מכל מקום, דאס איז די חידוש that I'm waiting to say מיט א מורא'דיגע התלהבות. אז וואס? מכל מקום, מותר ליתן אלונטית וכלי עופרת, קענסט לייגן אלונטית איז האנטוכער, אין א כלי וואס איז געמאכט פון א material וואס קען זיך צולאזן, סמוך לאש לחממו, פארוואס? היינו, שיש בכלי תבשיל שלא נתפן ורוצה שיהיה חם, איז אף הוא קרוב כל כך, עד שיוכל הכלי להיות ניתך שם, או לשרוף האלונטית, קען דכיון דלא ניחא ליה בהכי, הוי דבר שאינו מתכוון, וגם מסתמא לא ישכח ויזהר הרבה ליקח אותו משם קודם שיעתר, או ישרוף. ער זאגט אזוי, וויבאלד דאס איז א כלי אדער דאס איז א האנטוך עס קען ווערן זייער שנעל פארברענט דארט, וועט ער עס נישט לאזן דארט ביז עס וועט ווערן אזוי הייס, דעמאלטס וועט עס ווערן פארברענט. so, חוץ פון דעם איז אויך אז דבר שלא ניחא ליה אפילו עס יא לאזן דארט, ממילא קען עס זיין די דין אז דו קענסט לאזן א זאך וואס דו ווילסט נישט דארט לאזן. so צוריק צו אונזער, לאמיר ערשט ענדיגן די סעיף, לאמיר ערשט כאטש האלב סעיף ט ו, because כ'קען נישט, מ'קען be behind. זאגט די הייליגע סעיף קטן ט ו, און then we come back to our ice cream. ט ו, דבר שנתבשל כל צרכו, א מענטש וואס, א זאך וואס איז געקאכט אינגאנצן, והוא יבש, און ס'איז טרוקן. א זאך וואס איז אינגאנצן געקאכט, ס'איז א טרוקענע זאך, שאין בו מרק, איז מותר להניח כנגד המדורה אפילו במקום שהיד צולדת, מעגסט לייגן כנגד די פייער, אפילו אין א פלאץ וואס די האנט בריט זיך אפ פון דעם, ואפילו נצטנן כבר, אפילו ס'איז געווארן אינגאנצן קאלט, פארוואס? וויבאלד ס'איז יבש מעג מען, אבל אם הוא רותח, אויב ס'איז הייס, אפילו בדבר שיש בו מרק, מותר, אבער אויב ס'איז הייס, אפילו ס'איז דא זאכן וואס דא sauce, דעמאלטס איז יא מותר, ויש מקילין לומר, כל שאינו נתון על גבי האש העכורה ממש רק סמוך לו, אפילו נצטנן מותר, ונהגו להקל בזה אם לא נצטנן לגמרי, מ'פירט זיך נאר אויב אז אויב ס'איז נאכנישט געווארן אינגאנצן קאלט איז מותר. די סוף פון די רמ"א האט מען maybe אם ירצה השם next time. לאמיר נאר אויספירן דא משנה ברורה אויף די ערשטע חלק פון ט ו, וואס דאס האבן שוין געלערנט בעצם די דין כמה פעמים. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן צדיק בית, דבר שנתבשל הטעם, דכיון שנתבשל כבר, שוב אין בזה משום חשש בישול, קאכן עסט שוין נישט קאכן, מי, על האש ממש אסור, מדרבנן, פארוואס? מפני שנראה כמבשל, אדער שמא יחתה, כ'האב מורא עס ארויפלייגן א זאך לכתחילה בשבת, ס'איז א ריש נון גימל שאלה, כ'האב מורא אז עס איז מחתה זיין, אדער זעסט אויס ווי דו קאכסט, אבל בזה שמעמידו כנגד המדורה, דאס אז דו לייגסט עס כנגד, שאין דרך בני אדם, ברוב פעמים להתבשל שם, רוב מענטשן קאכן נישט אין אזא פלאץ, אפילו איסור דרבנן ליכא, עס איז נישט קיין איסור דרבנן, ועיין מה שכתבנו לקמן בשם הראש, שסוף דסמוך מדורה גם כן, גם כן, אסור צריך להרחיק קצת, ס'טאר נישט זיין סמוך, ס'דארף זיין אביסל ווייט אויכעט, כדי מען זאל קענען זען, זאל זיין א געהעריגע ניכר אז דו גייסט נישט דא קאכן און דו זאלסט נישט קענען מחתה זיין און די אלע זאכן. כל צרכו, ס'דארף זיין אבער אינגאנצן געקאכט און ס'דארף זיין אינגאנצן טרוקן. דאי לא הוי כל צרכו, אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט אפילו היה דבר יבש, והוא רותח יש בו משום בישול. אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט קען עס דאך ווערן אפגעקאכט. כנ"ל בסעיף ד'. ממילא אסור להעמיד במקום שהיד צולדת בו, טאר מען נישט לייגן א זאך דאס אין א פלאץ וואס קען ווערן הייס. ואי הוי דבר לח, אפילו אפילו בכל צרכו יש בו משום בישול אם נצטנן, לפי מה שפסק המחבר ריש הסעיף, אבער אויב ס'איז א דבר לח, איז אויב ס'איז נצטנן איז דא א פראבלעם, כנגד המדורה, געשטאנען דארט קענסט לייגן כנגד די פייער אביסל ווייט, נקוד נגד המדורה ולא אצל המדורה ממש, נישט גלייך לעבן די פייער, להורות שצריך להרחיק קצת טאקע מן המדורה. צו זאגן טאקע ס'מוז זיין אביסל אוועק, לחיים. לא חיישינן שיבא לכסות באש, כ'האב נישט מורא עס קומען אן פלאקערן די פייער, דכיון שהצריכו חכמים להרחיק קצת, ווייל חכמים האבן מחייב געווען אביסל אוועק צו רוקן פון די נאנטע פלאץ, אית ליה היכרא לא אתי לאחתויי, אזוי זאגט דער ראש, וראיתי אז אחרונים שכתבו דמיירי שהיו עשו מדורה בפני עצמה. מאכט א פייער. אבל כשמדורת עצים היא בתוך התנור, אבער אויב ווען די פייער איז not א separate פייער סתם אינמיטן nothing, נאר די פייער איז אין א תנור, אין די פלאץ ווי מען פלעגט קאכן, דאס מיינט נישט דווקא אזוי ווי א תנור וואס איז אונזער תנור, עס קען זיין א תנור כאילו וואס ס'איז געווען אזא פייער פון אזא box, אז די פייער איז געווען inside, און אויף דעם לעצט האט מען געקאכט, אדער די אלע מיני זאכן, but יעצט וויל ער נוצן די inner part. Whatever ס'איז געווען, איז אסור להכניס שם קדירה אפילו היא מרחק קצת מן המדורה, כיוון שהוא מקום שיד צולדת, וויבאלד ס'איז א פלאץ וואו ס'ווערט זייער הייס, ולא גרע ממה שמבואר בסימן רנ"ג דאסור להכניס קדירה לכירה כשאינה גרופה. ס'איז נישט ערגער פון וואס מ'האט געלערנט אין רנ"ג דארט אז מ'טאר נישט אריינלייגן צו א כרי וואס איז נישט גרופה, ווייל כ'האב מורא עס איז עס מאכן גרופה קטומה עס אויפפלאקערן די פייער, די אפילו אם אינו מעמידה סמוך לאש, אך אם אינו מעמיד הקדירה על קרקעית התנור, דו לייגסט נישט אויף די floor פון די תנור, כי אם על גבי איזה כלי לייגסט עס אויף any כלי, המפסיק וואס איז דא א הפסק, איז דא די היכר, איז אז יש להקל כנ"ל סעיף רנ"ג סעיף ג', אפילו נצטנן כבר, איז געשטאנען אויב עס האט דבר יבש, אז אפילו נצטנן, עס איז געווארן קאלט, מעגסט עס לייגן נאנט צו די פייער, let's say א מענטש היינט טוט לייגן אויף זיין counter אדער אזא מין פלאץ, די פארש דברי מחבר בודליים, דמיירי ונצטנן להקל לא התירו אלא ביבש. רותח, היינו שיד צולדת בו. איז למעשה וואס האט מען געהאט געלערנט דא אזוי? האט מען געלערנט וואס ארויסקומען מיט אונזער ice cream איז א guy has ice cream, הערסט רבי שלמה א מענטש האט ice cream און ער וויל ארויס נעמען א scoop אין שבת און ס'איז צו הארט, right? So שטייט דא די דין האט מען געלערנט היינט דא אז א מענטש קען נעמען די ice cream, א מענטש טאר נישט לייגן א זאך אויף א אפילו א top פון א פלאט אדער א let's say close אויף די counter א פלאץ ווי ס'קען ווערן זייער זייער הייס, אויב ס'וועט ווערן גענוג הייס ס'וועט ווערן יד צולדת בו, ס'וועט ווערן זייער הייס let's say one ten און ווייטער, איז דא א איסור צו לייגן, און אפילו די פלאן איז נישט צו לייגן אזוי לאנג, right? די guy comes with א לומדיש, ער זאגט איך לייג עס נאר פאר אפאר מינוט און כ'וועל עס אראפנעמען נאכדעם, די דין איז אז ס'איז אסור, פארוואס? כ'האב מורא עס פארגעסן. אבער איז געשטאנען דא א דין אז אויב דו לייגסט א האנטוך let's say, אדער א כלי וואס קען ווערן רונד, איז דעמאלטס זאגן זאגן אונז חז"ל, זאגט די מגן אברהם, אז דו גייסט, כ'האב נישט מורא עס צו לאזן דארט, ווייל דו ציטערסט, דו האסט מורא עס וועט זיך פארברענען, עס האסט gonna ruin the whole thing. So here לכאורה, somebody wanted to know אזוי, א guy puts ice cream, he's allowed to put ice cream אין אזא פלאץ? די תירוץ איז בעצם וואלט מען נישט געמעגט ווייל ס'איז דא די גזירה, אבער וויבאלד די דין אז א פלאץ ווי דו האסט מורא עס צו לאזן דארט ווייל ס'וועט ווערן אינגאנצן צולאזט וועסטו גארנישט האבן פון דיין גאנצע ice cream, איז לכאורה אזא זאך העט מען מעגן אראפנעמען, ס'איז דא אויך די אנדערע טעם פון לא ניחא ליה ער וויל נישט ס'זאל זיין אזוי, הי דען א bottle, א baby bottle, א מענטש זאל לייגן let's say א baby bottle אנצואווארעמען top פון א טשולענט pot אזא מין זאך, איז א פאל ווי ווי מען מעג, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון בישול פארשטייט זיך, איז די דין איז אז ער איז אויך דא אפשר די געדאנק אז כ'האב נישט מורא אז עטס לאזן דארט לענגער ווי ס'קען ווייל ס'וועט ווערן צו הייס ס'וועט שוין זיין צו הייס, even א baby bottle וואלט איך אביסל מורא געהאט, כ'זאג בעסער אז נישט because די reason איז ווייל ס'גייט נישט אזוי שטארק אן אויב ס'ברענט ס'ווערט אביסל מער ווי נארמאל, וואס וועט זיין אז ס'וועט ווערן אביסל מער? נישט גאנג נישט געפערליך. And then we also learned if you want to warm up a bottle קענסטו אריינלייגן א bottle אין א כלי שני, עס קענסטו אזוי אנווארעמען, אבער א כלי ראשון וואס איז געווען אויף די פייער דאס איז דא א איסור. Okay, thank you so much.